Friends, chwng tini saimalainai YouTube ni hoite kaisa update phaimani no twi chwng tini saimalainai, omo belai kheno chini bagwi good news, o je update omo belai kheno kaham hwnkhe chwng omono twi saimano nango je YouTuber chwng tongnairok eba je kwtal kwtal YouTuber wngwi phai tongnairok eba tabuk chini je kwtal kwtal YouTubers phai tongnairok, borok belai kheno o update no twiwi saimanani dorkar, hwnkhe je YouTubers wngkorok bo, borok bo saimanani dorkar. Hwnkhe chwng omono twino chwng tini o video o saimalainai, hwnkhe norok o video no skip khaiwi nai tongdi, ang norokno explain khai khwnarinai, bomo hai bomo hai chini bagwi YouTube update tubui phaikha. Hwnkhe video no suru khainani swkang norok ani channel o puila phai tongo khe channel no subscribe khaina tapokdi, tei bell icon no press khaiwi all notification bell no bo on khai rwdi, tamni hwnkhe ang omo hai kwtal kwtal video upload khaikha hwnkhe norokni aro jotono slai swkang sogwinani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng saimalainai je YouTube update je tubui phaimani chini bagwi bahai khe good news wngkha. Hwnkhe chwng saimankha je YouTube bo puila update tubui phaimani wngkha YouTube community tab no twiwi bo kaisa update tubui phaikha chini bagwi, omo kaisa kwtal YouTubers rokni bagwi belai kheno good news wngwi mano. Hwnkhe omo wngkha je YouTube community tab, omo agio hwnkha hwnkhe 1K subscribe kakha hwnkhe se YouTube community tab chwng mano. YouTube community tab mane je YouTube o chwng photo rok post khaio, kwbangma text rok swi post khaio, abono hino YouTube community tab. Hwnkhe amo hai nwng jodi no manani thangkha hwnkhe 1K subscribe kana nango, 1K subscribe kaya hwnkhe nwng omo hai community tab maya. Hwnkhe tabuk hwnkhe, tabuk je update tongmani hwnkha hwnkhe 5 subscribe kakha hwnkhe no nwng o community tab mannai, YouTube community tab. Hwnkhe omo belai kheno chini bagwi good news, hwnkhe je YouTubers je tak phai tongnai rokni bagwi omo belai kheno good news, hwnkhe 500 subscribe bai no nini je YouTube community tab omo manwi thanai. Hwnkhe tei kaisa YouTube rok je announce khai tongo je omo 500 ni slai kom phano se manwi mano hwnwi. Hai phano amo surely je nongkhorwi phaiya kho je update omo aswk sure wngsukya kho, hwnkhe jodi sure wngkha hwnkhe ang norokno video swnamwi riwi rinai, information riwi rinai, hwnkhe norok saimanai aphuru. Hwnkhe tabuk hwnkhe 500 subscriber kakha hwnkhe no YouTube community tab manwi thanai. Hwnkhe tei kaisa update tubui phaikha, omo khe monetize ni bagwi je chini channel no monetize khainani bagwi kunu ekta problem wngwi tongkha, chwng amono twiwi chwng update tubui phaikha tini YouTube rok. Hwnkhe omo bo belai kheno big update hinwi mano, omo YouTube ni hoite kaisa tubui phaimani tabuk swk jora tei omo belai kheno ang hamjakha ani je personally, hwnkhe norok bo omono hamjaknai, ang norokno explain khai khwnarinai. Omo wngkha chwng YouTube o je monetize wngna hwnkha hwnkhe chwng tamo nang 1K subscribe eba 4000 ghonta chwng kana nango. 1K subscribe kawi 4000 watch time kakha hwnkhe se nwng YouTube ni bagwi kaisa monetize khainani bagwi, nini channel no monetize khainani bagwi nwng apply khai manai. Hwnkhe apply khaimani pore jodi no nini channel kunu karone apply khai phano nini channel monetize wngliya. Phiya nini channel o kunu omo hai je effect kwrwi je monetize wngnani nango, omo hai je wngwi maya, monetize wngwi maya, omo hai kunu effect se kwrwi nini channel o eba copyright strike kwrwi. Omo hai mane nini channel kunu effect se kwrwi, hai phano se nini channel monetize apply khai phano apply wngya wngwi tongkha. Omo kwbangma borokni logi omo hai je channel monetize wngya, channel je nijini content sarok tong phano channel monetize wngya, buini copy khaiya phano channel monetize wngya, omo hai kwbangma channel tongo, kwbangma problem wngo omo hai. Hwnkhe chwng aboni hoite bahai khe katinai hwnkha hwnkhe omo wngkha video form o twiwi chwng jodi no chini channel monetize wngya wng tongkha, kunu problem wngwi eba kwchai tongkha hwnkhe chwng video swnamwi borokno ah jaga o kaisa option tongnai, borok option rio, hwnkhe ah video swnamwi chwng borokno pathokna nangnai, upload khaina nangnai, hwnkhe borok ah jaga o nainai ah video o. Nwng a video o explain khaidi borokno ani channel mohai mohai hwnkhe monetize khaina nangnai. Omo hai kwlaiwi explain khai borokno, hwnkhe explain khaikha hwnkhe borok a video nainai. Hwnkhe video bo language o chwng swnamnai hwnkha hwnkhe local language o chwng swnamna nangnai. Tabuk je YouTube ni bo language, je language o support khaio, hwnkhe a language o chwng video swnamna nangnai. Hwnkhe chini je India ni language o support khaio Hindi, YouTube rok hwnkha hwnkhe chwng Hindi bai bo explain khai mano. Hwnkhe aboni bade bo teibo ang chajakmani hwnkha hwnkhe chwng Kokborok bai bo borokno explain khai mano. Bahai khe hwnkha hwnkhe chwng je YouTube rok jekunu basa bai nwng explain khai mano, support khaiya phano, YouTube support khaiya phano, hwnkhe nwng tola o phiya subtitle, English subtitle rina nangnai. English subtitle riwi nwng Kokborok bai video swnamdi, Kokborok bai video swnammani pore tola o English subtitle riwi borokno pathokdi, upload khaidi. Hwnkhe nongni channel omo hai kwlaiwi monetize khai mano. Hwnkha hwnkhe omo belai kheno chini bagwi kaham je kwtal borok YouTube rok je tubui phaimani omo belai kheno ang hamjakha. Hwnkha hwnkhe chwng tini saimanlaikha je YouTube ni hoite omo hai update phaimani, good news phaimani, chwng omono twi no chwng tini explain khai khwna rikha ang norokno. Hwnkhe norok o video no nongni dol rokno bo share khaidi, omo hai kwtal kwtal je YouTubers phai tongnai rok borok bo saimanani dorkar, hwnkhe borokno bo share khaidi nini je sinijak tongkha hwnkhe. Hwnkhe tei nongni kunu omo hai je YouTube tips no twi tei kunu swngmung tongkha hwnkhe norok ano tola o comment khlai ano swngwi mano. Hwnkhe tinini bagwi aswk no wngnai, malainai next video o.